Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve, Liꞈ hpu taw nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ taw, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 maˬ, ka naˉ ehˉ 3 te leh 5. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 maˬ, ka naˉ ehˉ 3 te leh 5. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ ve awˬliˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ leh, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, ngaˬ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'euꞈ jawꞈ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ k'awꞈ shaˉ yaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, caˬ ti ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui hk'a buˆ g'a caˇ g'a dawˬ leh, mvuhˇmiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 33. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˍ-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la ve htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ veuˬ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ dawˇ teuˆ paˍ nehˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to ABC paˍ htaˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ co htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ le. Htaiˇ le, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, 56 biˇ ve shi Juˇbiˍliˍ bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ laˇ? Chehˇ sha piˇ. Shi Juˇbiˍliˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ me la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ la ve Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh g'a hkanˍ yuˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha piˇ. Chehˇ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chehˇ laˇ? Ha lehˬ piˇ mehˍ. Haw tiˉ haw jaˇ le. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve yoˬ. Ca hk'aˬ maˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ baˬ tawˆ e k'o, aˬ miˍ shaˉ mvuhˇ a laˇ hk'e te leh le, awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e k'o teˇ pawˆ a ngeu diˬ k'awꞈ te ve naˉ, g'a maˇ hpaw k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Peu daꞈ jaˇ ve awˬ baˬ leh awˬ hk'aw haw chiˆ jaˇ ve yoˬ. Kuiˬ shaˉ e ve yoˬ. A shu kaꞈ kuiˬ neˇ kuiˬ shaˉ te leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chaw gawˬ cu gawˬ kaˆ e k'o maˇ daꞈ hehˉ, kuiˬ a ciˉ maˇ tawˆ tehꞈ tehꞈ k'o le. Chi pa taw leh kuiˬ shaˉ te leh chiˇ mvuh ve htaꞈ Juˇbiˍliˍ pawehˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te peuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ, kuiˬ shaˉ k'ai a piˇ, kuiˬ tawˆ k'ai a piˇ. Chi pa taw leh, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve 56 biˇ ve, nawˬ hui g'aꞈ me la ve, yaꞈ nyi bon ca lawˬ la ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ 56 maˇ cawˬ mehˍ le. Pawehˇ lonˉ chi hk'e k'oˆ ve chaw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve anniversary pawehˇ le, ca leuˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ. Nawˬ hui awˬ maˇ k'awꞈ te ve teˇ hkui teˇ hkui ca te guiˇ tuˬ maˇ heˆ. Shi Juˇbiˍliˍ peuˬ laˇ k'o, shehˉ Juˇbiˍliˍ k'awꞈ loꞈ e tuˬ 75 hk'awꞈ. Shehˉ peuˬ htaˇ ngaˬ hui oˇ 100 hk'awꞈ ve htaꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ law le. Chaw meuˇ a ve teˇ moˍ tiˉ k'o 100 hk'awꞈ tiˉ k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ ve hehˉ vaˬ le. Bon daꞈ jaˇ k'o lehˬ, 75 hk'awꞈ ve htaꞈ g'aꞈ me laˇ na. Ngaˬ hkawˇ yehˬ bvuhꞈ tcuh laˇ ve yoˬ le, 56 biˇ ve hkawˇ yehˬ. 75 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ pa taw leh a, kiˇ bon leˬ guiˇ maˇ g'a taˍ-oˬ hehˉ, mehˆ shiˍ maˇ daꞈ taˍ-oˬ hehˉ, bvuhꞈ maˇ g'a taˍ-oˬ. Chi pa taw leh a, ngaˬ bvuhꞈ k'oˆ laˇ htaˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ aˉ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ bvuhꞈ k'o 75 hk'awꞈ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ shiˍ a le. Yaꞈ nyi ve awˬ co e chi a le, chaw tcuhˉ tcuhˬ hk'a dehꞈ maˇ k'ai puiˉ naˉ. Chi pa taw leh 75 hk'awꞈ gaˬ k'o lehˬ chaw hk'a caweh mawˇ la-oˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi gaˬ la ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh le. 137 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, chi pa taw leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, Juˇbiˍliˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh ha lehˬ a veuˬ. Teˇ hk'awꞈ le bon pawehˇ lonˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, jeꞈ meu g'a nuˬ jaˇ ve yoˬ. Jeꞈ meu duˬ e k'ai ve htaiˇ le bon pawehˇ te ve kaˇ e kaˇ maˇ chaw e chaw maˇ, hk'e k'o hk'awꞈ hk'oˆ tiˉ te leh aˉ poꞈ k'o tiˉ bai k'ai ve yoˬ. Chi hk'awꞈ chi a daꞈ jaˇ le teˇ ceuˬ le le. oˇ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, mvuhˇ hk'awˇ jeˬ meuˇ kaꞈ maˇ nuˬ naˉ, haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve lonˉ hk'aw hpehꞈ pa taw leh, hk'e k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Juˇbiˍliˍ pawehˇ g'a te ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co e chi aˬ htoꞈ ma awˬ co e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, postmodernism, postmodernism. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ chi modern k'oˆ laˇ k'o, awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ-oˬ ve k'oˆ yoˬ. Awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ-oˬ ve, kaˇ teˇ hpaˍ, mawˇ yehˇ hk'eu teˇ hpaˍ modern mvuh laˇ k'oˆ leh awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ-oˬ ve. Oˇ ve hk'e ceh tiˉ maˇ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ co e le k'oˆ ve teˇ htaˇ, post k'awꞈ keu a ve yoˬ. Post keu a laˇ ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Mvuh jaˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ ponˬ leuˉ jaˇ ve naˉ, ponˬ leuˉ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ hui mawˇ teˇ ceuˬ tawˆ la laˇ-oˬ hk'a dehꞈ nyi, teˇ nyiˇ haˍ pa gaˬ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ pai ve. Taˇ pa cawˇ sheˍ k'oˆ ve vuiˬ maˇ g'aˇ, chi hk'e ceh ceh chaw g'aꞈ vuiˬ maˇ g'aˇ hpu maˇ cawˬ lawˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ pa-oˬ ve, pa pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'aꞈ pa k'o, shu awˬ chawˇ maˇ te laˇ-oˬ ve ngaˬ hui kaꞈ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, postmodernism. Yaꞈ nyi chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ Europe leh West teˇ g'uiˬ chi postmodernism g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, awˬ leuˉ awˬ leuˉ k'ai chehˇ ve, awˬ co e yaˇ chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o postmodernism, teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, construction k'oˆ le, g'aˇ hteꞈ gu kawˍ chehˇ ve naˉ, construction k'o cawˬ paˉ oˇ paˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu te chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpaˍ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ ca nyi ve teˇ htaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu kawˍ chehˇ ve yoˬ. Postmodernism ve awˬ htaiˍ tiˉ k'o yawˇ maˇ heˆ sheˍ. G'aˇ hteꞈ gu kawˍ chehˇ ve, kaˇ yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ma mvuhˇmiˬ ca nyi ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, destruction k'oˆ le, destruction, te luˬ te sheˆ ve naˉ, tuˉ keu ve, tiˇ pehˍ ve, dawˇ pehˍ ve, g'aꞈ k'oˍ ve, nyiˉ te ve, hk'a peu-eˬ aꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ destruction. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi teˇ tawn chi aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ chehˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, te luˬ te sheˆ ve destruction. Nawˬ hui awˬ construction k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ co e hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpfuhˇ tcuhˉ laˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ hehˉ. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, shehˍ k'aw hkui k'oˆ ve hk'a biˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˍ k'aw hkui tiˉ awˬ maˇ cawˬ na, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chi awˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo shehˍ k'aw hkui aꞈ g'a hpanˍ k'ai ve awˬ yanˇ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mvuhˇ htiˇ la leh ba la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn aꞈ nyi ve teˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1975 hk'awꞈ htaˇ Japan mvuhˇmiˬ awˬ aˬ miˍ shiˍ lonˉ nyiˇ shiˍ ci ve yoˬ. Aˬ miˍ shiˍ lonˉ nyiˇ shiˍ chi hehnˇ jaˇ le. Hiroshima leh Nagasaki k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ shiˍ lonˉ ci ve teˇ htaˇ, venˇ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ laˉ hpehꞈ peu-eˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ Japan chi awˬ hoˉ naꞈ hk'a peu-eˬ kuˬ hpoˆ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui maꞈ teˇ pawehˇ maˇ bawˆ-oˬ ce. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ maꞈ te leh ngaˬ hui maˇ g'aˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh g'aˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, hpu shi yuˬ leh miˬguiˬ chi aꞈ hk'a g'aˇ te-a k'oˆ leh Japan chi chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ leh, hpu ceh tiˉ ca ve yoˬ. Naˆ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Japan mvuhˇmiˬ awˬ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ co-e hk'a caweh mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ yaˇ k'awꞈ taˍ te ve teˇ g'aˇ laˬ hk'e 10 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ na-oˬ ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ na-oˬ ve, yawˇ g'a kawˆ-o pa taw leh maꞈ yaˇ k'awꞈ taˍ te ve naˉ, yawˇ kaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ-o pa taw leh, luˬ sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te laˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw lehˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ taw, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 6:33 k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, oˇ paˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi nyiˇ maˬ shuˍ daꞈ ve pa taw leh Liꞈ hpu taw chi nyiˇ maˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ve teˇ htaˇ, a sho-eˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi G'uiˬsha Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ tcuh ve iˉ shiˍ hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ k'awˇ ji awˬ teˇ cehˬ cawˬ ve chi teˇ cehˬ taˇ caˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ nawˬ caˇ g'a-oˬ, nawˬ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ te g'a-oˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi G'uiˬsha-oˬ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ-a mawˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw nyi-a ve teˇ htaˇ, oˇ htaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, thanksgiving, thanksgiving k'oˆ ve awˬ bon uiˍ ve tawˇ hkawˇ chi tcuhˉ tcuhˬ maˇ yaw ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ uiˍ ve 32, 23 gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, pawehˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ taˍ leh te tcuh k'ai ve yoˬ ce. Pawehˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ G'uiˬsha chi taˍ leh te k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ 40 nyi, 40 hk'awꞈ ponˬ laˇ ve, nyi ve laˇ tsuhˇ g'aꞈ hpaˍ ponˬ laˇ ve, chi hk'e ceh ceh haˍ jaˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw fawˉ mehˍ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha bon maˇ chiˇ mvuh k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha chi awˬ pawehˇ te tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ pawehˇ teˇ maˬ maˇ te tcuh le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Passover, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ htaˇ, jawˇmawˇ ve pawehˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. Ponˬ ve hpehˇ ve naˉ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chi ponˬ ve hpehˇ ve, nyi ve laˇ tsuhˇ g'aꞈ hkanˍ leh teˇ pawˆ ponˬ tawˆ la ve pawehˇ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh le k'oˆ ve teˇ htaˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ k'oˆ ve, chi teˇ co co k'o Pentecost k'oˆ ve chi oˇ htaˇ ve caˬ suhˉ awˬ caˇ ve htaꞈ yuˬ-a ve yoˬ le. Caˬ g'uiˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te ve pawehˇ, G'uiˬsha awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hk'awꞈ suhˉ te ve pawehˇ. Yuˇdaꞈ chaw chi hk'awꞈ suhˉ te ve law. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi bon maˍ laˇ k'o, hk'awꞈ suhˉ awˬ lawn tcuh tcuhˍ maˇ maˍ le. Hk'awꞈ suhˉ k'o chaw liˇ vaˇ liˇ tiˉ caˉ daꞈ ve dawˇ law. Maˇ heˆ awˬ, hk'a dehꞈ g'aw nyi nyi le. 23 taˍ leh g'aw nyi nyi, 23, 24, 25 hk'a gaˬ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ, hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, aˉ po k'o pawehˇ chi maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Tuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve pa taw leh g'a hkanˍ ve Htaiˇ le 56 biˇ laˇ htaˇ gaˬ ve maˇ ca nga le. Awˬ lawn peuˬ Htaiˇ miˬ awˬ teˇ hkui teˇ hkui laˬ chehˇ pa taw shiˍ ve yoˬ. Goˍsheˍ tiˉ hpaw ce la law maˇ oˬ le. Goˍsheˍ hk'aˇ 56 biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te-a-oˬ law. Hpaw ce la maˇ ca nga nawˬ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve, aˉ po k'o te chehˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yehˬ hkuiˉ dawˇ ba-e teˇ maw, oˇ ve oˇ htaˇ ve awˬ ha maˍ laˇ ve zuhˇ yehˬ teˇ g'uiˬ ba-e teˇ maw chi hk'e te leh chehˇ yaꞈ la ve k'oˆ leh awˬ ha teˇ, yawˇ ve slide slide hk'a dehꞈ te maˍ laˇ-oˬ le. Oˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te maˍ laˇ ve ca nyi ve teˇ htaˇ maˇ ca sha. Aˉ po k'o g'a chehˇ ve nawˬ hui a ciˉ taˇ leuˇ ceˇ. Awˬ nu teˇ maˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ biˇ-a laˇ leh 49 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve, suhˍ suhˍ k'o 49 law le. Suhˍ suhˍ pawˆ biˇ leh 49 hk'awꞈ biˇ-a laˇ ve awˬ nu teˇ hk'awꞈ lehˬ, Juˇbiˍliˍ pawehˇ yoˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ Juˇbiˍliˍ pawehˇ chi awˬ ka naˉ uiˍ ve 25 awˬ hk'aw lo, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 25 awˬ hk'aw lo pawehˇ maˍ laˇ ve. Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tawˆ la le. Juˇbiˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ, Jobel k'oˆ ve, Jobel k'oˆ ve chi yawˬ ehˉ ve awˬ hkawˇ, yawˬ ehˉ ve awˬ hkawˇ chi yuˬ leh meuˆ leh yaꞈ k'aw caw meuˆ-a laˇ k'oˆ leh, haˉ tawˆ la loˬ, ngaˬ hui 50 hk'awꞈ biˇ-oˬ. Chi pa taw leh awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ponˬ piˇ, jeˬ chaˇ ve chi hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˬ baˬ piˇ-a. Nawˬ hpehˇ tiꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a hpehˇ baˬ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Juˇbiˍliˍ chi, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui chi hk'e te mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo Juˇbiˍliˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ hpehꞈ-a ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ maˇ leuˇ naˉ, hk'awꞈ nawˉ ve history, history ngaˬ hui cawˬ leuˇ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui awˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi hk'e te bon chiˇ mvuh laˇ ve teˇ htaˇ, leuˇ la ve, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ nyaˇ liꞈ hkawˇ le. Ngaˬ chi nawˬ ve program hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, keu-a laˇ ve a siˍ siˍ hk'aw, teˇ co-e teˇ co-e a shu awˬ hoˉ te-a ve k'oˆ chi teˇ maˬ a ciˉ maˇ keu-a laˇ leh, nyi hk'aˇ tiˉ awˬ ciˉ maˇ suhˍ daꞈ ve yoˬ naˉ. A htaꞈ k'o Juˇbiˍliˍ chi awˬ chi aꞈ ceh nyi leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ co-e teˇ co-e a shu te-a laˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi yoˬ. Oˇ htaˇ ve htaꞈ a shu te-a ve le, pa htaˇ a shu te-a ve le, kanˉ vawˇ paˍ a shu te-a ve le k'oˆ chi oˇ htaˇ taˍ leh awˬ ha ehˉ keu g'a k'o g'a daꞈ jaˇ ve naˉ. Oˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve Juˇbiˍliˍ chi oˇ ve awˬ g'aw leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ ehˉ a ciˉ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'a laˇ ve yaꞈ jaˇ. Hk'a g'a g'a ve le, ngaˬ k'aꞈ dawˇ nawˇ shawˍ le, liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve 50 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ a shu kanˉ vawˇ paˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ, kanˉ vawˇ paˍ ceh tiˉ te ve pa htaˇ lonˉ maˇ mawˬ law le. Hk'e pa htaˇ awˬ maˇ te hk'e k'ai naˉ oˇ teˇ hk'a le. Oˇ hk'e ca k'ai puiˉ mehˍ. Chi pa taw leh history k'oˆ chi a yeˇ uiˍ ve, baˬ ve ngaˬ hui chi oˇ k'awꞈ g'awˆ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Suhˆ cehˬ te-a laˇ paˍ taˇ leuˬ. 50 hk'awꞈ taˍ htaˇ te-a ve chaw hk'a peu-eˬ suhˆ cehˬ te-a laˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ-a ve yoˬ. Tu la ve awˬ yeˬ yeˬ la ve htaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ pfuhˍ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. A laˬ hk'e 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ htaˇ iˉ kaˆ pfuhˍ ve teˇ moˍ cawˬ tuˬ yoˬ. 30 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ awˬ cehˬ htaꞈ hkuiˉ k'awꞈ keu piˇ leh haꞈ shaˉ ve teˇ moˍ cawˬ tuˬ yoˬ. 50 hk'awꞈ biˇ-a laˇ ve teˇ htaˇ awˬ shiˍ g'a shaˉ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ nawˬ hui awˬ hpehꞈ jaˇ-oˬ, daꞈ jaˇ-oˬ, teˇ ceuˬ le aˬ htoꞈ ma te laˇ kaꞈ, shu aˬ htoꞈ ma te g'a k'o nawˬ hui te g'a ve awˬ co-e gaˬ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ htaˇ ve a ciˉ taˇ leuˇ piˇ-a k'oˆ ve chi teˇ maˬ Juˇbiˍliˍ pawehˇ te leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi a lehˬ chi hk'e te pawehˇ te k'ai chehˇ k'o, pawehˇ chi hk'e te te k'ai chehˇ k'o, 20 hk'awꞈ shehˆ ngaˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Pawehˇ chi hk'e te k'ai chehˇ k'o, ngaˬ ve piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ k'o leh, nawˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ yeˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ chi, mvuhˇ yeˬ laˬ i jaˇ ve iˉ kaˆ haˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaiˉ shiˍ te, iˉ kaˆ k'oˆ ve chi yawˇ dawˇ law jaˇ. Ngaˇ hk'awꞈ hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ la laˇ k'oˆ leh yawˇ hui meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw nyi nyi teˇ hkui teˇ hkui meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ tiˉ mawˬ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ma mvuhˇmiˬ k'oˆ chi meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ maˇ ca cawˬ. Shu maˇ g'a dawˆ laˇ k'o, hk'awꞈ teˇ hk'aˇ ca ti keu-a kaꞈ tawˆ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi chi hk'e maˇ heˆ, mvuhˇ yeˬ maˇ la laˇ-o maˇ hpehꞈ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ a yawˇ hui dawˇ law jaˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi htaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ le, Ngaˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pawehˇ chi teˇ g'uiˬ nawˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ k'oˆ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ yoˬ ce. Peuˬ leh, miˬguiˬ awˬ hawˉ cawˬ ve miˬ hkuiˇ chi yawˇ hk'aˇ hk'aˇ taˆ la tuˬ yoˬ ce. Pawehˇ chi teˇ hpaˍ te htaˇ taˆ la ve mehˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve ti mi heh awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Caˬ g'euꞈ jaw leh maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ yaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, caˬ ti ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Juˇbiˍliˍ pawehˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, aˉ po k'o pawehˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ a k'oˆ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ shiˍ awˬ nu shaˉ maˇ peuˬ taˍ ce. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw nyi nyi, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ sha puiˉ jaˇ, kanˉ k'aꞈ hpehꞈ poˬ. Kanˉ k'aꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ k'o, cawˬ paˇ hpu hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Caˬ jawꞈ a maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ k'awꞈ g'a shaˉ oˬ ve, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw laˇ oˬ ve G'uiˬsha chi nawˬ te k'ai tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi htaꞈ maˇ na yuˬ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ accident. Accident k'oˆ ve chi maˇ jawˬ maˇ hkehˇ hpehꞈ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o, kanˉ htiˍ leh saiˍ kehˬ htiˍ k'oˆ leh accident k'oˆ ve yoˬ le. Accident hpehꞈ hk'e jaˇ. Hk'e k'o, incident k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve, incident k'oˆ ve chi maˇ jawˬ maˇ hkehˇ hpehꞈ maˇ heˆ, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ la ve yoˬ ce. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, accident maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ cawˬ gu ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ cawˬ gu ve, cawˬ gu cawˬ gu teˇ ceuˬ mawˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yaˇ paˍ cawˬ piˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˉ taˇ tcuh ve, chaw ca dawˇ tawˆ maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ leh meuˇ aˉ hteꞈ hk'e te g'awˬ tawˆ ve yoˬ. Aˉ hteꞈ hk'e te g'awˬ tawˆ a htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ bon shinˉ naꞈ ve, chi hk'e te g'awˬ tawˆ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ cawˬ gu a ve mawˇ jaˇ oˬ ve Aˍbraˍhanˍ. Oˇ hk'e peuˬ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ leh yaꞈ nyi chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi maˇ jawˬ maˇ hkehˇ k'oˆ ve chi maˇ ca te, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ gu a ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Moˉseˍ kaꞈ nyi le, heh puiˉ hk'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, 40 nyi heh puiˉ hk'awꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ leh Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ htaˇ neˉ g'a caˇ pfuhˇ a ceˇ, aˬ ma te ngaˬ hui a maˇ shiˍ k'oˍ laˇ le, haˉ shiˍ k'oˍ a. Chaw teˇ hk'aˇ ngaˬ hui ca suh tcuh laˇ ve laˇ nawˬ. Hk'e k'oˆ piˇ a leh Moˉseˍ beuꞈ jaˇ ve, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ ceˇ G'uiˬsha-oˬ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ ve juˇ fuˍ taˍ kanˇ paˆ maˇ heˆ laˇ. Haˉ pui shiˍ awˬ chi dawˇ a nyi. Haˉ pui shiˍ chi iˉ kaˆ maˇ ca tawˆ na k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ chi G'uiˬsha hkawˇ na ve ceh tiˉ te ve, vaˇ piˇ a ve paoˆ paoˆ nyiˇ hk'e, teˇ hk'e tiˉ vaˇ tcuh ve yawˇ nyiˇ hk'e vaˇ ve, nyiˇ hk'e hpehˇ piˇ a, iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ te cawˇ ve awˉ lawˉ te aꞈ, G'uiˬsha htehˍ laˇ ve k'o chi chi aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Dawˇ cawˇ k'o dawˇ aꞈ, iˉ kaˆ tawˆ maˇ tawˆ ve G'uiˬsha kanˉ k'oˆ gaˇ na. Oˇ paˆ ve G'uiˬsha kanˉ, dawˇ cawˇ k'o dawˇ, G'uiˬsha dawˇ k'oˆ laˇ k'o dawˇ, te k'oˆ laˇ k'o te, iˉ kaˆ tawˆ tuˬ ve G'uiˬsha kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yaꞈ nyi nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve, nawˬ hui geh k'a mawˬ, ngaˬ hui geh g'a mawˬ ve, faˆ tiˇ k'oˆ ve chi chu jaˇ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chu jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh, awˬ g'aˇ diˬ lonˉ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Healthy, healthy k'oˆ ve chi chehˇ sha jaˇ ve yoˬ. Chaw chi chu jaˇ laˇ k'o yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ le. A leh nawˬ hui a chu mawˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le. Chu a laˇ k'o yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ mehˍ. Yawˇ chi awˬ caˇ bvuhˆ jaˇ leh juˇ maˇ gaˬ e ve. Htaiˇ le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chu jaˇ ngaˬ nyi leh, caˇ maˇ peuˬ, kaˇ e peh htaꞈ peh chu jaˇ. Chu jaˇ leh awˬ g'aˇ diˬ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve a shu a le. Bawˇ si chu paˍ nyi nyi chi teˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ diˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve heuˆ a laˇ kaꞈ peu e ve oˇ paˆ chi, laꞈ ngehˬ cu heuˆ a laˇ kaꞈ peu e ve yoˬ. Chi laꞈ ngehˬ cu hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ diˬ tiˉ yoˬ. Yawˇ hk'e k'o hkui tcuhˉ k'o hk'a peu-eˬ, hkui sheh hkui nawˇ meuˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ diˬ tiˉ. Yawˇ chi awˬ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ pa taw leh awˬ g'aˇ diˬ tiˉ tawˆ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'aˇ hteꞈ caˇ keu chehˇ pa taw leh fatty hpehꞈ la ve, healthy maˇ hpehꞈ leh fatty, chu jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aw a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, te htaˇ chu jaˇ leh kanˉ te k'ai maˇ gaˬ. Yawˇ po tiˉ yawˇ te ve, yawˇ tiˉ caˇ keu chehˇ leh awˬ g'aˇ diˬ maˇ tawˆ la. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ-oˬ. Heh kaꞈ heh laˇ-oˬ, uiˍ kaꞈ uiˍ laˇ-oˬ. Chi pa taw leh hk'awꞈ paˉ awˬ haw hteˆ a kaꞈ awˬ g'aˇ diˬ tawˆ la piˇ. Nawˉ hkiˇ paˉ awˬ teˇ hk'e hteˆ taˆ laˇ kaꞈ awˬ shaˍ diˬ tiˉ, awˬ chu diˬ maˇ heˆ. Hteˆ keu a la maˇ naˉ chaw bon tcuhˉ peuˬ. Venˇbaˆ paˉ awˬ hteˆ ce laˇ kaꞈ awˬ shaˍ diˬ tiˉ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve, awˬ chu diˬ tiˉ taˇ te. Awˬ chu diˬ tiˉ te chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi nawˬ tiˉ uiˍ la ve yoˬ, nawˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ca hteˆ daꞈ kaꞈ hteˆ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ sho paˍ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ la. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ G'uiˬsha hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh hk'a dehꞈ tanˇ piˇ pa taw leh, yawˇ suh peuˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ. Nawˬ hui chi hk'e te hpehꞈ la ve chi yaꞈ jaˇ-oˬ tiˉ-oˬ taˇ dawˇ. Nawˬ hui chi hk'e te hpehꞈ la ve chi nawˬ hpfuhˍ nawˬ pi ve awˬ suhˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh taˇ puiˉ jaˇ ve pa taw leh nawˬ teˇ co e chi chi hk'e te g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ yoˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Aˍbeˍlaˆ chi hk'a dehꞈ tuˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te-a ve haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ aˉ po k'o te chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te-a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, 75 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ teˇ pawˆ Aˍbeˍlaˆ hk'e le ve tanˇ tuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ lehˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ lawn chi Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 46 awˬ hk'aw lo, chi Liꞈ hpu suhˉ hk'aw ve Jubilee awˬ lawn mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn peu teˇ pawˆ bon maˍ ve teˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo naˍ maˇ shehˍ laˇ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve mehˆ cuˉ ve hkui hteh ve chaw teˇ hpaˍ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ la k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Naˍzaˍrehˆ bon yehˬ awˬ bon maˍ ve teˇ htaˇ, maˇ dawˇ cawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ haˉ pui shiˍ hk'oˆ baˬ piˇ chehˇ ve chi New Jubilee, oˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw ve chi Old Jubilee. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, mehˆ cuˉ ve hkui hteh ve htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cheuˬ jaˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e ve chaw a k'oˆ le. Chaw hk'aw cheuˬ jaˇ ve chaw cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ teˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, cheuˬ jaˇ ve chaw chi chaw hk'aw chi nawˬ maˇ suh laˇ ceh tiˉ maˇ shiˍ taˍ. Cheuˬ jaˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve chaw a k'oˆ le. Hk'a dehꞈ tawˆ a le. Nawˬ aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw aꞈ hu tawˆ piˇ g'a ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ lehˬ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hkui teˇ hkui g'a yaꞈ daꞈ ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ tawˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ k'a k'ai ve yoˬ le. Cheuˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ tawˆ la maˇ hpehꞈ Laˇ huˍ chi. Chi pa taw leh, hk'awꞈ caˇ kaꞈ January g'a awˬ taˍ caˇ ve yoˬ. 15 nyi teˇ pawˆ chaw k'awꞈ vaˇ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ k'awꞈ k'oꞈ e, maˇ mvuhˇ miˬ k'awꞈ vaˇ ve yoˬ. Meuˇ shaˍ paˇ k'awꞈ vaˇ ve yoˬ. Meuˇ chi tuˬ k'awꞈ vaˇ ve, hk'awꞈ caˇ teˇ nyi aꞈ pa maw ve, maˇ haˍ g'awˇ leh hk'awꞈ k'ai. Hehˆ paˍ neˉ hk'e ceh paw sha neˉ shu teˇ shiˉ tiˉ hk'awꞈ caˇ ve yoˬ. Nawˬ hui nyiˇ haˍ pa caˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh, cheuˬ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ tawˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ chi maˇ nyi g'a. Chi pa taw leh, 50 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw aꞈ hu tawˆ piˇ. Oˇ ve k'o lehˬ, nawˬ suh kaꞈ cheuˬ jaˇ ve yoˬ. Htaˇ po hteˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi, yawˇ cheuˬ tiˉ cheuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh laˇ k'o, ponˬ ve htaˇ po hteˇ puiˉ hk'a peu-eˬ, awˬ moˍ kaˉ ku hpehꞈ peuˬ, hk'awꞈ laˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Paˍ viˉ bawˆ ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ le, naˆ tawˆ e te oˇ htaˇ, chi yehˬ cawˇ nehˬ ngaˬ geh htaˇ po heˆ la ve, maˇ moˍ cehˬ hawˇ. Ha k'aˉ lawˬ lawˬ-e, saiˍ kehˬ maˇ cawˬ ngaˬ hui. Chi cuˇ-e, maˇ bon yawˇ k'a htaˇ po heˆ-a leh, yawˇ chi Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hpaw la-e law, ngaˬ k'a liꞈ heˆ k'ai ve shu mvuhˇ miˬ maˇ chehˇ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la gaˇ ve ngaˬ, chaw k'awꞈ la k'o caꞈ poˍ hpfuhˇ ciˉ hkeh leh chaw tiˉ yaꞈ la gaˇ ve ceˇ maˬ tiˉ caꞈ poˍ ciˇ k'o, oˇ shu geh te k'awꞈ la k'o vuiˇ jaˇ, yaꞈ g'oˍ k'o peuˬ jaˇ leh, paˍ viˉ bawˆ ngaˬ caˉ daꞈ laˇ ve teˇ hkui teˇ hkui saˍ laꞈ k'awꞈ la yawˇ ca shiˍ la. Ca shiˍ la ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ la, yawˇ tiˉ shiˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ teˇ pawehˇ maˇ shiˍ daꞈ jaw. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ awˬ chawˇ maˇ te laˇ, oˇ htaˇ le ngaˬ liꞈ heˆ htaˇ tuꞈ jaˇ. Hk'e te paˍ viˉ bawˆ tiˉ shiˍ toˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ leh mawꞈ hk'ehˇ te teh laˇ ve ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Yawˇ mawꞈ hk'ehˇ te puiˉ jaˇ. Hk'a dehꞈ te teh laˇ ve ngaˬ maˇ caˇ piˇ yoˬ. Yawˇ shiˍ toˇ laˇ ve teˇ kaꞈ TSCC bon pawehˇ teˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ shiˍ toˇ laˇ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te leh le, ngaˬ aꞈ kehˉ cheuˬ ve htaꞈ hu tawˆ-a piˇ pa taw leh, ngaˬ a shaꞈ gaˬ leh ngaˬ mawˇ-a laˇ teˇ nyi kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ bon awˬ shinˉ maˇ leuˆ peuˬ. Nawˬ aꞈ kehˉ cheuˬ ve tawˆ la tuˬ taˇ leuˬ. Chi lehˬ Jubilee ve ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ kehˉ cheuˬ ve ciˉ tawˆ la piˇ-a nyi ma. Laˇ g'uˬ chaw chi hk'e taˇ te-a. Chi teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw leh, nawˬ aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw tawˆ la piˇ. Awˬ nu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na piˇ ve, Yawˇnaˆ ve yaˇ paˍ Siˉmonˍ, nawˬ lehˬ Peˍtruˆ yoˬ. Haˉ pui shiˍ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve bon yehˬ te tuˬ yoˬ. Peˍtruˆ k'oˆ chi haˉ pui shiˍ mehˍ le. Chaw awˬ meh maˇ heˆ-a. Haˉ pui shiˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ chi haˉ pui shiˍ Peˍtruˆ meh ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Peˍtruˆ, nawˬ ngaˬ haꞈ laˇ? Haꞈ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ. Haꞈ k'o ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ caˍ piˇ. Shehˆ pawˆ na piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi k'awꞈ pa yaw nyaˇ. Na laˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ laˇ? Haꞈ ve yoˬ. Ceh caˬ shaˍ laꞈ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ laˇ? Sorry, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ laˇ? Haꞈ ve yoˬ, shaˍ laꞈ loˬ. Haꞈ k'o bon yehˬ hk'a dehꞈ taˆ mehˍ. Bon pawehˇ hk'a dehꞈ k'ai mehˍ. 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ keu mehˍ, na laˇ-oˬ. Shaˍ laꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na ve, na laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ haꞈ ve yoˬ laˇ? Aˬ htoꞈ ma te Peˍtruˆ htaꞈ shehˆ pawˆ g'a na le k'o, nawˬ hui awˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ, ka tiꞈ maˇ yeˬ puiˉ leh na laˇ shehˆ pawˆ, na piˇ kaꞈ shehˆ pawˆ laˬ tiˉ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ-oˬ le. Na laˇ tiˉ k'o maˇ meuˬ-a heˆ chaw, tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve. G'uiˬsha kanˉ te-a k'oˆ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ g'aw chehˇ ve, pawehˇ cawˬ caˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh 10 pun teˇ pun keu-a k'oˆ ve, 10 pun keu, teˇ pun keu tuˬ yoˬ laˇ na laˇ-oˬ, keu ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ na piˇ-a nyi. Shehˆ pawˆ na kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ ve k'oˆ ve, Peˍtruˆ kaꞈ pawˆ hpaw shawˍ ve. Chi hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ shuˍ neˬ k'oˆ piˇ-a leh, ngaˬ maˇ ca heˆ mehˍ, ngaˬ taˇ ca k'oˆ laˇ k'o, pawˆ hpaw haꞈ g'a-oˬ laˇ. Haˍ jaˇ k'oˆ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ, haꞈ ve teˇ ceuˬ haˍ jaˇ, haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ haꞈ ve yoˬ naˉ. Haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ haꞈ ve yoˬ le. Haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ haꞈ ve yoˬ le. Haˍ jaˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon chi pa taw leh Juˇbiˍliˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la piˇ. Awˬ nu teˇ maˬ maˇ le k'oˆ tehꞈ htaˇ, bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh, bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, chi g'uˇ suhˍ k'o hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ le k'oˆ ve chi, a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ taw teˇ taw k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ ve. Chi pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˇ heˆ hk'a dehꞈ caꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ k'o chaw chi maˇ yaꞈ daꞈ law. Cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ k'o maˇ hkawehˉ daꞈ law. Cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ g'aˇ cheuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ nyi g'a ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ chehˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ nuˇ pa taw leh g'a yaꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'a henˇ ve teˇ htaˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ g'a henˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi hk'a biˇ cawˬ law le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui henˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve chi 66 dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 66 dawˇ awˬ leuˉ hk'a biˇ cawˬ shawˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi, chi ve chi maˇ keu cawˇ hehˉ k'oˆ leh yuˬ baˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve liꞈ hpu teˇ maˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma liꞈ hpu le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Htawˇmaˆ liꞈ hpu yoˬ. Thomas Gospel k'oˆ ve liꞈ hpu taw teˇ maˬ g'aw nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Heˍlaˍsaˆ mvuhˇmiˬ leh Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'ai peu-eˬ ve yoˬ. Htawˇmaˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ ve, laꞈ sheh juˇ ve maˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi hk'awꞈ hpawˇ k'ai le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve yoˬ ce. Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ leh Htawˇmaˆ chi aˬ htoꞈ ma te le, laꞈ shaˉ maˇ cheuˬ jaˇ k'oˆ ve Htawˇmaˆ chi a, laꞈ shaˉ maˇ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Chi pa taw leh jawˇmawˇ lonˉ a mawˬ daꞈ ve yoˬ. Kaˇlaˇnaˆ jawˇmawˇ lonˉ, India ve jawˇmawˇ lonˉ a mawˬ daꞈ leh, Htawˇmaˆ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ te-a. Shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te laˇ. Hk'awꞈ maˇ pui tuˬ le. Htawˇmaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Hpu piˍ ngaˇ htuˉ pui tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpehꞈ ve yoˬ. Htawˇmaˆ-oˬ, shawˉ ngaˬ shiˍ maˍ laˇ tuˬ heh puiˉ hk'awꞈ co, heh puiˉ hk'awꞈ shu aꞈ kehˉ suhˆ hk'a peu-eˬ htu baˬ leh hawˉ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Htawˇmaˆ teˇ pawˆ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh k'ai ve, Haˉ k'oꞈ e loˬ, nawˬ hui ngaˬ shiˍ maˇ laˇ leh ngaˬ te yoˬ. Hpu nyiˇ htuˉ awˬ lawˉ pui tehˉ piˇ ve yoˬ. Shehˆ aꞈ pa gaˬ ve teˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Htawˇmaˆ kuˬ ve yoˬ. Htawˇmaˆ-oˬ, ngaˬ ve yehˬ te ve peuˬ la yoˬ laˇ. Htawˇmaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Peuˬ la yoˬ, jawˇmawˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htawˇmaˆ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˇ htu ceˇ. Hpu nyiˇ htuˉ ve yuˬ leh India mvuhˇmiˬ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo e leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ pehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ hpu ve pehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ Htawˇmaˆ chi jawˇmawˇ lonˉ geh k'awꞈ lawˬ ve, Jawˇmawˇ lonˉ, hpu nyiˇ htuˉ k'awꞈ pehˬ-a. Jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. K'awꞈ piˇ-a leh teˇ pawˆ k'awꞈ te k'ai ve. Htawˇmaˆ chi taˇ hkuiˇ gaˬ leh teˇ pawˆ chaw k'awꞈ shiˍ leh, oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mehˆ g'uiˬ shu-e ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ tiˉ hkaˆ piˇ pehˬ piˇ k'ai ve yoˬ. Hawˉ yehˬ maˇ te. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ na ve yoˬ. Htawˇmaˆ-oˬ, yehˬ te peuˬ la yoˬ laˇ. Peuˬ la yoˬ, jawˇmawˇ, awˬ leh meuˇ teˇ htuˉ pehꞈ-a. Awˬ leh meuˇ teˇ htuˉ yuˬ piˇ-a kaꞈ maˇ te. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ tiˉ pehˬ piˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ ca nyi leh teˇ chehˇ maˇ te piˇ leh, Htawˇmaˆ kuˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hpeh tiꞈ-a leh g'aˇ hteꞈ dawˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hk'a peu-eˬ tiˉ pehˬ tuˬ yoˬ chi hpaˇ. Chi hk'e ceh ceh heˍ ve chaw. Chi pa taw leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le mvuhˇ yeˬ yaˇ ca nyi laˇ k'oˆ leh, shawˉ k'o tiˉ pehˬ tuˬ awˬ pon gu hehˇ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ gawˬ zeꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ zuhꞈ maˇ teˇ maˬ mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma zuhꞈ maˇ le. Taˇ hkuiˇ htaˇ, hawˉ yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chaw hk'a biˇ te leh te toˇ chehˇ-a ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ chi na nyi ve yoˬ. Chaw te toˇ chehˇ-a paˍ. Hawˉ yehˬ chi teˇ maˬ hk'e le ve ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hpfuhˇ k'a cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve te laˇ maˇ g'a laˇ k'oˆ piˇ leh, te toˇ chehˇ paˍ yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ paˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, hawˉ yehˬ lonˉ chi lehˬ, Htawˇmaˆ nawˬ htaꞈ te laˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ nawˬ g'a chehˇ tuˬ ve hawˉ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Htawˇmaˆ a pa taw leh jawˇmawˇ lonˉ chi nyi ma pa la leh India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ chi ve a, Apocrypha k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve caˇ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ. Chi pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ htaˇ, caˬ hpehˇ k'oˍ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Caˬ hpehˇ k'oˍ nyiˇ maˬ hk'a dehꞈ te. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ caˇ tuˬ ve kaꞈ g'a te ve yoˬ, kanˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ gaˇ na. Nawˬ kanˉ maˇ te maˇ hpehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve. Kanˉ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ kanˉ te jaˇ le. Bon ceh tiˉ maˍ ve aˉ hk'aw k'oꞈ e kanˉ g'a te ve. Kanˉ maˇ te ha pa hpu ceh tiˉ caˇ maˇ bvuhˆ. ca maˇ lawꞈ taˍ naˉ nawˬ shiˍ ve hk'e kanˉ g'a te ve. Nyi ma teˇ maˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve caˬ hpehˇ k'oˍ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Htoˆ maꞈ hk'e le, nawˬ awˬ pon tiˉ maˇ dawˇ nyi, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ chehˇ a ve, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te aꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ k'ai a veuˬ. 50 hk'awꞈ biˇ-oˬ le. 75 hk'awꞈ shehˉ Jubilee htaˇ hk'a gaˬ, maˇ k'oˆ, 100 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha Htaiˇ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ bon naꞈ piˇ tehꞈ awˬ leh meuˇ chi hk'e te tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.